Hello guys, welcome back again. To koi nishina moi kali Dimapur te ahi jaise, etia moi Dimapur te ase. Ena moi aji olop ki ki kam ase, moi tahan toh olop ase. Moi la gari bi aji servicing kuribole 1 baji te appointment loi kena ase. To moi etia olop ase aro moi la time te tahan te aji olop ki ki khan shopping khan bi kuribole ase. To moi la video toh mur para last tak sai dibi de. To moi etia ulai jaise. Etu aji moi la outfit ase. Moi Dimapur te toh bishi garam ase. Etia para chuli bi dhulai kena ase. Chuli bi sukhia nai. Hoile bi ulai ase de. To etia ulai jaise. Servicing la tate jai kena moi gari first tate servicing kuri lobo. Enka hoina aro tahan te wapas ahi kena ki ki khan saman lobo. To ephale ase, etu para Nissan la para ephale ase. Aro Tata Motor la tu servicing niche phale jabo. To moi koi nishina etia pahunchi kena ase. Manu di kena pelai kena ase. Kuri di ase na? Etu ase Tata Punch la servicing center bahar te. Te moi la gari number khan likhi ase. Te pani olop gira pa na, eman diktar. Takhan ete bohi thakibo koise. Te takhan dhulai kena ani kena etia para check kuribole ase. Enka uthai kena niche te ki sabole ase? Sound khan sabo. Aro second service. First servicing kura tu ki ki kure? Ki ki kure? Chaka khan sabo, uthai kena gari sai, nut bolt check kure. Acha. Aro air filter safa kure. Acha, acha. To sob safa kuri dise na, etia safa kuribole ase filter khan? Etia kuribole ase. Etia kuribole ase. To filter khan etia kuribole ase koise. Aro tire khan bi check kuribo. Acha, acha. Thik hai. To hudibole na. Bhal para kuribi de. Enka ase, etia uthai kena ase. To koi nishina etia servicing kura khatam hoise. Etia jai jabole karne. Ele kagos khan loi lobo. Bhitor te ahi kena ase moi. Moi la menu book khan toh. To moi etia koi nishina servicing kura khatam hoi kena ulai jai ase. To moi etia Hongkong Market pahunchi kena ase. Moi la phone biya hoise, moi la phone banabole jai ase Hongkong Market te. Ephale na moi hodai din banai thakila jaga te na. Ephale jai ase enka. Tate servicing te thake time te moi la phone girise. Kobana biya hoi jaise, moi banabole jai ase ephale phone na. Enka to pahunchise etia ase. Phone banabo dada. Aro aji bi phone. Etu aro moi ahi kena banai thake. Che, phone malik ahi ase. Discount paile discount pabo na nai? Olop solop bishi lobo. Olop solop bishi lobo. Cho, cho. Etu moi hodai ahi kena banai thake. Moi la nam loile to discount pabo de. Moi la original dada ase etu to. Olop bishi lobo na. Te, koi dibi to, discount pabo koi kena. Discount to dibo, hoile bi olop bhabna kuri kena. Sundur chakri thakile tu na. Na, sundur hoile to nadibo. Dawai kura ase. Hongkong Market Haji Park te na, step upor te na uthibo de. To, ephale ase de wei. Tai la dukan te tu saman bi sob original pabo, sosta bi sosta pabo, dam bi eman komti. Tai bishi friendly bi friendly ase. Tai la customer tu bishi ase hoile bi koa. Sob manu bi ahi kena tai la de. Etu boss la video te dali dibi koise, cho, ki kobo, cho, kobi, tai la dukan de. Cho, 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 kobi to. Ami la dukan te mobile ekdom online price pora de de. To moi la channel bi subscribe kuri diba na. Moi etia Hongkong Market te ahi kena ase. Hoi, hoi. Tai la dukan te offer cholai ase koise. Phone. Naam badli di dibo. Che dukan la naam etia ase. Etia ase. Che. Tai bhal loise etia. Etia? OnePlus, MI sob pai jabo. To? OnePlus, MI, Realme, Samsung, Oppo, Vivo sob. Chala. Moi la naam koile to discount kiman dibo? To extra 2% dibo. Acha, cho, cho, paise na, hunise na, de, Hobi Asumi koile to pai jabo de, discount de, de. De. To, etia moi phone banai kena, phone banai laise, enika karne moi wapas jai jai ase. Etia to olop rati bi hoi jai ase. Ghor sida jai jabo, tate phone banai thaka time te olop time lagi jaise na. Hongkong Market phale para ulai ase. To moi la aji karne to moi la video etia para end hoi jai dibo. Last tak sai dia karne sob manu bi thanks ase. Aru moi la next video karne rukhi di thakibi de. Bye bye.